Bula, I'm Wame. Join me every weekday from 9 a.m. to 2 p.m. on The Centre Show with classic hits from the 70s as well as the 80s right here on Gold FM. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa mai vakarota tiko na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama na kena dola tiko na veisitoa ni internet eso, me yacova na gauna e yalataki me vaka e toka ena nodra laiseni na taukei ni sitoa. Mai vosa tiko o Bainimarama ena kena lasika na itukutuku ni so na itubutubu era dau laki biuta tiko na luvedra ena sitoa ni internet ka ra laki tiko ena veivale ni danisi. E kaya o Bainimarama ni veika oqo e dau laki vuna na leqa ni basalawa ka itavi ni tubutubu yadua na nodra taqomaki kei na maroroi na gone. E vakaraitaka na baqe na Reserve Bank of Fiji ni rawa ni rawata o Viti na 3.2 na pasede ni tubu ka lavaka taumada tiko ni na rawata. Tukuna na kovana ni baqe o Barry Whiteside ni sa rui toka e liu na rai nei Dr Biman Prasad ena rawa tubu ni matanitu. E kaya ni sa dikeva oti tiko na baqe na veitikina eso e dodonu me na vakavinakataka me rawa ni vukea na rawati ni tubu ni bula vakailavo ena noda vanua. Toka na kauwai ni tabacakacaka ni ovisa ena levu ni gone era mai yali tiko ena gauna ni Adi Senitoa. Tukuna o Ana Naisoro na gusu ni vosa ni tabacakacaka ni ovisa ni ra mai ogaoga tiko na ovisa ena nodra vakasukai na gone vei ira na nodra dui tubutubu. Raica rawa tale ga na ovisa ni ra laurai eso na gone ni ra mai kere ilavo tu ena rara na Albert Park. Ena tikina oqo e sa tiko e dua na timi me na qarava na tikina oqo. Ki na qito, mai vakadeitaki koya tale na matatimi ni Ba ena nona mai qaqa ena sotasota ni Ink Mobile Battle of the Giants ena noa. E sa mai qaqa tiko vaka 16 na timi ni Ba ena sotasota oqo mai na 34 na sotasota ka sa vakayacori oti ena veitaba yabaki sa oti. Tukuna na peresitedi ni timi o Rishi Kumar ni ra mai cakacaka vata tiko na cauravou, dina ga ni ra curuma na dredre ena nodra vakavakarau ki na sotasota oqo. E sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Ni sa bula vinaka, o yau o Nei Kamanalagi, o ni na dau rogoci au mai na 9 ki na 2 ena veisiga mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena Radio Fiji One, na domo i Viti, voqa ni veiyanuyanu. Namaka tale ga na veigauna sa sivi yani ena 10 na kaloko ena veibogi ni Vukelulu kei na veimama ni 8 ena veibogi ni Vakarauwai mai na buca ni valu, ni qai namaka.